M'sieqv dorn dauh muangx mv duqv biangh mbiauh longc zorqv, zorqv daaih an jienv m'zing, jienv famv. Baengh orn yie an mienh doic tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dongh ih hnoi duqv wuov bun jienv ziangh hoc. Yie mv gorngv gorngv daaih guangc ziangh hoc, mv baac gorngv bun jienv ziangh hoc. Nduov, aengx yie da'nqaang ziouc laengz zingh taux nduov mv norm biangh nyei Ziouv bun mbuo an jienv naaiv mangc gorngv Happy Valentine. Zien-zien a'hmuangx mbuo zungv horpc zuqc gorngv taux bun mbuo nyei nduov hnamv nyei mienh mi'aqv. Mv baac ih hnoi naaiv mbuo yiem naaiv gorngv mbuox mbuo jiu-baang doic dauh dauh gorngv mbuo Happy Valentine ih hnoi. Oix jiex ndaangc oix nduov taan Tin-Hungh nyei waac, tov daux gaux, tov Tin-Hungh bun Singx Lingh caux mbuo dongh yiem. O Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei Dorn, Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei Singx Lingh. Yie laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac, bun yie maaih maengc ih hnoi souv jienv naaiv dorh Ziouv nyei waac daaih taan bun jiu-baang mienh muoz-doic caux jienv muangx. Tov Zaangc Diex Ziouv Yesu lengc jeiv bun Singx Lingh goux jienv yie nza'baengx, gunv jienv yie mbienc, bun yie haih gorngv ei Ziouv za'eix. Haaix deix borngv daaih tengx mv duqv jiu-baang doic deix, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie buang jienv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic jorm hnyouv, ceix en ceix fuqv bun ih hnoi daaih nyei laengz zingh. Dengv Ziouv Yesu Giduc yie mbuo daux gaux. Aamen. Mienh muoz-doic, nduov gorngv taux biangh nyei jauv naaiv, gengh haaix dauh yaac oix. Nduov mbuo buatc taux Valentine hnoi, yie jiex ndaangc yie oix gorngv taux mv norm nduov hnoi a'hmuangx mbuo daaih mv norm celebrate nyei jauv, mbuo daaih houc taux a'hmuangx nyei jauv, mv baac yie oix gorngv taux mv norm nyei, mbuo maaih mienh camv nyei laaic duqv gorngv hnamv nyei hnoi. Zien-zien mienh muoz-doic aac, mv norm hnoi mv zeiz hnamv nyei hnoi. Oix ei zien-zien gorngv taux gorngv zaqc-zaqc jangx gorngv waac nor naaiv yaac gauh gaqv nyei. Norm hnoi mv zeiz hnamv nyei hnoi, horpc zuqc mun hnyouv nyei hnoi, horpc nzauh nyei hnoi. Yie gorngv ninh history jauv taux gorngv hnangv nor benx daaih norm hnoi Valentine hnoi mbuo ih zanc yaac haih bun chocolate mienh, bun mba'nziu mienh, bun biangh mienh, bun gorngv hnamv meih mienh nyei hnoi. Zien-zien mv norm hnoi naaiv, zinh ndaangc jiex daaih 300 hnyangx dongh Ziouv Yesu jiex, mv gorngv 300 hnyangx lorqc, 3 AD wuov haaix fai gorngv, 300 hnyangx jiex daaih hnangv lorqc. Naaiv Lomaa gunv jienv deic-bung nyei ziangh hoc, gunv jienv Italy nyei ziangh hoc naaic, Lomaa se nduov hlo benx maaih power nyei ziangh hoc. Ninh oix nduov gunv deix lungh ndiev mienh, ninh fungx m'jangc dorn zoux da'haaix la'buatc tov naamh gorqv jaax. Ninh mv oix bun m'jangc dorn maaih auv, maaih hnamv nyei jauv. Haaix dauh yaac maaih hnamv, maaih girlfriend fai maaih yaac hnamv nyei jauv nor, mbuo cuotv naamh gorqv jaax mbuo yietc hnyouv maiv henh. Yietv daaih nzengc mienh auv-jueiv yiem biauv nduov, goux mv njiec jaa-dingh jaa-dorngx fai heuc ninh guaih lorz jiex dauh div mbuo fai hnangv nor, maaih ziex nyungc nyei aqv. Maaih hnyouv guaax hnyouv jauv, mv oix mingh, mv oix cuotv naamh, mv maaih bungx laangc mingh mborqv jaax nyei jauv. Hnangv nor mv dauh nduov heuc Claudius II, mv dauh nduov hungh naaiv, จักรพรรดิ Claudius, ninh mv oix bun maaih hnamv nyei jauv, mv bun m'jangc dorn maaih hnamv jauv. Haaix zanc haiz hnyouv daaih bapv ziec bangc ngaengc nyei, hungh maiv naamh hnangv nor. Nduqc gorngv jiepc jaangh jaangh oix hnangv nor mingh hnangv. Liuz maaih mienh camv, maaih dauh naaiv nduov, ninh mbuo nyei priest, ninh gorngv heuc, mbuo nyei waac gorngv heuc naaiv nduov, priest, sai mienh, tengx Catholic zoux sai mienh nyei mienh, nduov zoux Tin-Hungh nyei sai mienh, yiem naaiv Catholic mienh. Mv dauh naaiv bingx jienv tengx mienh nduov gapv huon zoux cing-jaa nyei jauv. Hungh diex jiex jiex deix nyei aqv, nqemh ninh hnangv nor zoux naaic zoux bun wuov cuotv naamh mborqv jaax nyei mienh aah, hnyouv maiv henh, maaih jaax auv yiem biauv nor, longc ga'siang-auv jiex jangv, jangx gorngv nduov kauv maaic baam maan nyei ziangh hoc, guangc jienv mingh nor maiv nqemh ninh hnangv nor zoux naaic, ninh cuotv ninh dapv jienv loh, aeqv, yaac daix ninh. Mv daaih janx nyei nduov mbuox naaiv heuc ninh nyei last name naaic Valentine. Hnangv nor daaih mv norm gorngv Valentine mv norm hnoi, mv gorngv yietc dauh mienh ga'liepc zuqc nyungc mv zeiz, mv baac gorngv duqv norm mbuox ninh nyei last name, ninh nyei fingx naaic Valentine. Dongh ninh mbuo dorh ninh mingh daix ninh ziangh hoc ninh yaac nduov dangh hnangv zoux zunc mienh. Mv norm story naaiv maaih camv dauh mienh gorngv nyei, camv dauh gorngv nyungc, camv nyungc nyei, mv baac maiv dauh gorngv zien, mbuo ganh nyei ziouv zaac yaac gorngv mv zien. Mv baac zien norm daaih hnangv nor mi'aqv, gorngv zien nyei jauv maaih percent camv nyei hnangv nor, weic zuqc mv dauh janx naaiv, dauh Princess Valentine naaiv, tengx mienh nduov gapv wuom hungh jiex, jiex jiex daaih zorqv ninh mingh nqen jaang. Wuov norm ziangh hoc ninh mbuo Roman Catholic zoux hungh gunv jienv lungh ndiev ziangh hoc, sienx Yesu mienh gengh buangh zuqc kouv haic. Ninh mbuo zuqc mienh bingx jienv hnangv naaiv zoux doqc la'haaix. Liuz ih hnoi mbuo gorngv taux norm Valentine hnoi naaiv zien-zien, jiex ndaangc mv gaengh maaih Valentine ziangh hoc, zinh ndaangc mbuo buatc Ziouv Yesu njiec baamh gen nyei ziangh hoc, Dongh mv dauh, jang mbuo gorngv mv dauh Janx naaiv ninh zungv ziangh maaih zuqc zorqv mingh wuonx jienv mienh nqen jaang, hungh diex saangc nqen jaang mingh mv baac ninh daic se mbuo mienh jangx taux gorngv, o, mv daaih naaiv support taux naaiv hnamv nyei jauv, oix fim nyei jauv, baac longc jienv haic. Mienh daaih yie naaic zipc daaih, zipc ga'daaih goiv yienc nyei daaih, bun biangh lo haaix, bun mba'nziu lo haaix, bun chocolate ih zanc janx bun chocolate zoux daaih jienv mba'nziu lo haaix, daaih bun mienh nyanc jangx taux norm hnoi. Mv baac gauh longc jienv jiex mbuo buatc yiem Yo^han Sou 4 zaang 14 lorz 21 yiemc ndaauv nyei. Mv baac zien-zien longc jienv jiex yiem naaiv 19 yiemc mingh. Mbuo tov mienh muoz-doic mbuo doqc mangc deix lo. Ih hnoi naaiv mienh muoz-doic duqv biauv siouv lorqc, mbuo gunv zingh jienv orv mienh maah. Mbuo mv gaengh lauz, duqv lapv duqv nyanc. Hnangv nor yiem naaiv Yo^han Sou mienh muoz-doic aac, 4 zaang, yie doqc, yie oix doqc yiem naaiv 19 yiemc duqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh hnamv, haaix dauh maiv hnamv, haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv ninh mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh. O, mienh muoz-doic, mv baac gorngv taux hnamv nyei jauv, mbuo naaiv hiuv duqv hnamv. Yie Janx-Taiv mbuo mienh waac maiv nangc maaih mv joux waac, Janx-Taiv maaih joux waac gorngv ความรักและความใคร่. ความรัก se gorngv taux gorngv hnamv nyei jauv. Ging-Sou gorngv, yiem naaiv Ging-Sou gorngv hnamv nyei jauv se maaih noic diev duqv. Mbuo oix buatc mienh maaih duqv longx, mbuo duqv longx mienh oix duqv longx, fai mbuo mv duqv longx oix buatc mbuo hnamv dauh mienh duqv longx. Mbuo maaih nyaangc duqv mienh nyei zuiz, guangc duqv mienh nyei zuiz. Maaih deix naaic, mbuo ganh mun, mbuo ganh gouv, mbuo ganh nzauh, mv baac mbuo oix bun mbuo hnamv dauh mienh duqv longx. Naaiv gengh zien hnamv. ความใคร่ nyei jauv, Janx-Taiv waac ความใคร่, ความใคร่ naaic se gorngv taux gorngv hnangv gorngv oix hnangv. Yie buatc mv dauh mienh nzueic nyei, yie haiz oix buangv hnyouv nyei. Yie buatc mv dauh mienh duqv longx nyei, yie oix buangv hnyouv nyei. Nyungc naaiv oix hnangv, Janx gorngv oix ความใคร่. ความรัก se yiem hnamv nyei jauv. Hnangv nor ninh gorngv, haaix dauh mienh gorngv, O, yie hnamv Tin-Hungh nyei, yie oix ninh fatv Tin-Hungh, yie hnamv Tin-Hungh gau. Daaih Ging-Sou gorngv, haaix dauh maiv hnamv maaih ganh nyei hmuangv doic, maiv hnamv maaih ganh gorx-youz, nyungc meih hnamv dongh wuov meih mangc mv buatc dauh. Gorqv-baeqc hnangv. Gorqv-baeqc duqv haaix dauh mbuo gorqv-baeqc yuoqv duqv nyei. Yie gorqv-baeqc yuoqv cengx fai gorngv nduov fin-saeng mbuo haaix dauh gorqv-baeqc yuoqv duqv nyei, mv baac gorqv-baeqc duqv ganh maiv haih gorqv-baeqc duqv. Maiv zuqc mbuo hiuv duqv mbuo ganh gauh longc jiex haaix dauh. Mbuo hnamv Tin-Hungh ndongc haaix, Ging-Sou gorngv, mbuo maiv haih hnamv Tin-Hungh hnangv gorngv mbuo maiv hnamv mbuo nyei muoz-doic, maiv hnamv mbuo nyei gorx-youz. Hnangv nor nduov mbuo mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, hnangv nor mbuo gorqv-baeqc hnangv, mbuo mv oix benx gorqv-baeqc. Yiem Tin-Hungh nza'hmien gorngv mbuo, Yesu gorngv yiem 21 yiemc gorngv, Giduc bun naaiv diuh lingc, mbuo se haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Naaiv se yietc diuh lingc. Ging-Sou aac, lingc se benx ข้อบัญญัติ ข้อบังคับ gorngv meih oix zuqc hnamv nyei. Mv baac hnamv nyei jauv mbuo maiv haih aapv mienh. Zorqv zunc ziangv ninh gorngv meih oix zuqc hnamv yie oc, mv hnamv maiv duqv. Mienh hnamv nyei jauv naaic mv zeiz hinc cuotv yiem zoux cuotv nyei sic, yiem hnyouv. Hnyouv mv hnamv nor, mv gunv meih zorqv lingc ndoh jienv yaac maiv hnamv. Mbuo mienh maaih joux waac gorngv taux gorngv, ngongh mv oix hopv wuom nor, mbuo yaac maiv haih zaax ngongh njiec hopv. Jiex nyei mv oix buoqc jaux, mbuo yaac maiv haih wuotv nzengc jiex nyei zaux wuotv auv nzipv nzuonx nqa'haav daaih bun waan jienv waac mv baac daaih ninh daaih mborqv mv mborqv cuotv mi'aqv. Mienh mv oix hnamv wuov dauh mienh, mbuo yaac maiv haih aapv dauh mienh hnamv. Hnamv Tin-Hungh nyei jauv yiem hnyouv hnamv cuotv. Yiem naaiv gorngv, mbuo hiuv duqv hnamv Tin-Hungh se Ziouv Tin-Hungh nyei, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Hnamv nyei jauv se yiem Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv. Hnangv nor yiem zinh ndaangc, zeix lungh zeix ndau ziangh hoc Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh, Tin-Hungh zeix mbuo cuotv daaih. Jaa-ndaangc mv gaengh zeix mbuo baamh mienh cuotv ziangh hoc ninh zeix nyanc hopv bun nza'heix mbuo cuotv daaih hnyouv sie, nza'heix mbuo cuotv daaih jangx nqaai, ninh zeix ziangh nyanc hopv ninh bun mbuo, บริการ bun mbuo taux dorngx nzengc mi'aqv, se zeix mbuo baamh mienh cuotv daaih. Liuz ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn cuotv daaih, yie daaih tengx mbuo, borqc mbuo benx zuiz nyei ziangh hoc ninh yaac hnamv mbuo nor, hinc ninh hnamv cuotv bun mangc. Naaiv se naaiv weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Mbuo gorngv, O, yie hnamv Tin-Hungh, mv baac mbuo kungx nduov, mv zeiz Tin-Hungh mv hnamv mbuo ndaangc, bun mbuo hinc cuotv nyei jauv nor, mbuo yaac mv haih hnamv bun mienh, hnamv mv duqv lauh. Yiem da'yietv Yo^han Sou 5 zaang, da'yietv borqv jienv naaic mingh, 5 zaang 1, 3 yiemc gorngv taux gorngv, yie oix doqc 2 yiemc hnangv, mienh muoz-doic. Mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz? Weic se weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv ninh nyei lingc zoux. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv, mbuo ei ninh nyei lingc zoux, ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv gan. Mienh muoz-doic, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo mv zeiz maaiz norm biangh taux daaih, O, Tin-Hungh aac, naaiv norm biangh weic meih, yie hnamv meih, yie hinc cuotv bun meih hnamv, maiv zeiz hnangv naaic. Ninh gorngv heuc mbuo ei jienv ninh lingc zoux, ninh lingc maaih haaix nyungc mbuo oix zuqc hoqc hiuv, maaih camv nyungc mbuo hoqc hiuv, mv baac ninh maiv aapv mbuo hoqc hiuv. Mbuo horpc zuqc hoqc hiuv. Jangx gorngv nduov, แนะนำ mbuo, mbuo hiuv hnangv, recommend mbuo, mbuo hoqc hiuv, ninh nyei waac mbuo daaih hoqc hiuv hnangv. Ninh maiv aapv mbuo zuqc ei jienv zoux, ninh yiem mbuo ganh. Hnangv nor yiem naaiv ninh gorngv taux gorngv mbuox mbuo, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, weic zuqc Tin-Hungh gorngv mv duqv nduov guangc leiz-baaix namx, guangc namx leiz-baaix nyei hnangv geh dauh mienh guangc nor, mbuo yaac zoux naaiv yietc Tin-Hungh leiz. Ei jienv jiex wuom nyei leiz, naaiv yaac Tin-Hungh nyei leiz. Gapv zunv doic zoux leiz-baaix fu-sux Tin-Hungh, naaiv yaac Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo mangc taux nduov, ninh gorngv hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc ei jienv ninh nyei lingc zoux. Hnangv nor mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh mbuo ei jienv zoux. Hnangv gorngv mbuo maiv ei jienv zoux, mbuo yaac gorngv-baeqc duqv mbuo ganh. Mbuo gorngv yie mbuo hnamv gorx Ziouv Tin-Hungh mv baac mbuo yaac maiv ei jienv zoux. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zoux, mbuo daaih zoux nyungc mbuo yaac mv oix zoux. Tin-Hungh gorngv heuc zoux mbuo mv oix zoux. Naaiv se nyungc nduov, mbuo ganh nduov mbuo ganh nyei jauv. Yo^han Sou 15 zaang 12, 13 yiemc gorngv, maiv maaih mienh laengz daic ganh, laengz siev ganh nyei maengc daic weic dieh dauh, dongh wuov laanh mienh zungv maiv hnamv ninh cuotv liuz Ziouv Yesu ganh hnangv. Mienh muoz-doic aac, norm dorngx gorngv taux hnamv naaiv, bun cing Ziouv Yesu Tin-Hungh hnamv mbuo. Ninh hinc ninh nyei hnamv jangx gorngv แสดง, แสดง nor hinc cuotv, zoux cuotv bun mbuo mangc. Kungx gorngv hnamv meih, hnamv meih, yie jangx zuqc muoz-doic mienh nyei naaiv zinh ndaangc gorngv, yietv taux Valentine hnoi fai taux nduov birthday nyei ziangh hoc nor, gorngv maaiz nyungc baav jueiv mi'aqv. O, maaiz maiv lorqc, yie naaiv gu'nyuoz, yie naaiv gu'nyuoz, yie maaiz mi'aqv, yie naaiv gu'nyuoz nziu. Mv baac mv hinc cuotv kungx gorngv, hnamv gorx meih oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih gunv baengh orn nyei mingh nyanc beuv hopv zungx aqv, zuqv jorm aqv, yiem kuh yiem aqv, mv baac yietc nyungc mv bun aqv, maiv nyungc. Gorngv, yie hnamv gorx meih, yie hnamv gorx meih, baaix orqc baaix leih. Maiv nyei leiz. Mv baac Ziouv Yesu ninh, Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, ninh gorngv ninh hnamv mbuo, ninh gengh zuqc hinc cuotv bun mbuo, ninh gengh haih hinc cuotv daaih bun mbuo mangc. Maiv haaix dauh laengz daic. Yie mbuo zinh ndaangc loz-hnoi sa'laav bieqc deic-bung nyei ziangh hoc, maaih dauh mienh nor, yie hiuv duqv nyei, yie hnamv daaih maaih deix mienh heuc Naaiv Mbueiz nor, ninh mbuo i hmuangv buov in nyei. Liuz aqv, ninh auv naaic maaih norm hnoi, ninh mbuo jomc nyei, maaih norm hnoi ninh auv mingh zoux zanc ninh nyei nduov junh, maiv junh fungx daaih. Mingh ninh nyei junh daaih bungx jienv nor, nzauh ninh zieqv duqv gorngv, Ov, naaiv yie mbuo nyei junh niaa nor, ziouc zorqv daaih dorh jienv taux naaiv mbaanc mingh. Ziouc longc zorqv naaiv mbaanc baeqv hlang daaih, bangc huaav daaih dongc ndoh jienv, zorqv jaa-ben daaih natv jienv, borqv, nduov, maiv hiaang, borqv mienh zoux zaqc. O, ninh nqox hnamv haic auv, ninh nqox gorngv mbuox naaiv mbaanc, Tov aqv, duqv haic nyei tov, mv duqv mborqv nyei auv nyei. Yie benx nqox yie maiv haih goux mv duqv ninh, yie mbuo jomc daaih, maiv lorz jorm ninh nyei auv, tov mborqv yie div nyei auv. Weic zuqc yie hnamv nyei auv haic, weic zuqc nyei auv naaiv yaac jaic buov in mienh mborqv dangh norm nziex daic aqv. Yie m'jangc dorn yie tov bun mbuo mborqv yie div, mbuo mborqv gauh camv jiex zienc mbuo mborqv nyei auv duqv, mborqv div, mborqv yie div jiex nyei auv. Mv baac hnangv gorngv ninh mbuo hnangv beiv taux yie mv hiuv duqv, hnangv gorngv ninh gorngv dorh naaiv auv daic guangc nor, naaiv nziex laengz daic div naaiv auv fai mv laengz yie mv hiuv. Yie gaav zungv mv laengz, mv gunv ndongc haaix kouv mv laengz daic. Mv baac mbuo laengz mun maaih deix mienh nor laengz nyei, mv baac maaih deix mienh gorngv, O, yie hnamv gau dauh sieqv fai hnamv gau dauh dorn, jangx gorngv broken heart, gorngv อกหัก, jiex nzauh mun hnyouv daaih, ninh mv hnamv yie, yie zoux yie ganh daic aqv. Zorqv hnangv hopv maiv jangx nziex daic nyei. Janx-Taiv waac gorngv, ฆ่าตัวตายให้เขาเห็นใจ. Zoux ganh daic bun wuov dauh mienh korv-lienh yie, maiv haaix nyungc mueiz aqv. Daic mienh zaih lorz diuh dauh loc nyei gauh siang gauh yaac gauh longx mi'aqv. Naaiv maiv mueiz yaac mbuo zuqc ninh mv zeiz gorngv nduov hnamv daic, hnamv gau siang daic diuh dauh mv zeiz ninh mbuoqc mv duqv ga'qiex zoux daic bun nyungc naaic. Jangx gorngv hnangv nor naaiv maiv haaix dauh mienh muoz-doic mv gunv ndongc haaix hnamv yaac baac, maaih laengz bun mborqv laengz bieqc loh div haiz maaih nyei. Mv baac laengz bun mienh dorh mingh zeix dorh mingh zoux haaix daic. Lungh ndiev mienh naaiv mv nangc haaix maaih jiex hnangv nor, cuotv Ziouv Tin-Hungh dauh. Ninh hiuv ninh dorn daaih buangh baamh gen zoux buangh, zoux buangh haaix nyungc ninh hiuv nyei. Mv baac ninh gunv daaih, weic zuqc ninh hnamv mbuo, ninh hinc cuotv bun mbuo buatc. Liuz yiem naaiv Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc, mienh muoz-doic, mv zuqc mbuo yietc taux Yo^han Sou, mienh muoz-doic mbuo tengx jienv mangc baav duqv nyei. 13 zaang 34 yiemc, 34, 35 yiemc ninh gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Sai-gorx caux gong-zoh mv fih hnangv, mienh muoz-doic. Gong-zoh se dongh Ziouv Yesu ganh jienv daaih 12 dauh tengx zoux gong maaih hatc maaz haih lingc heuc jienv daic laangh zoux duqv baengh longx. Mbuo mv deix jangx gorngv sai-gorx, mv deix jangx gorngv สาวก, สาวก dongh wuov maaih lingc deix. Mbuo mv deix naaiv benx gorngv benx ผู้ติดตาม follower deix, hnamv Ziouv Tin-Hungh m'zing mv buatc maaih hnamv wuov deix, dongh mv deix mbuo mv deix. Ninh gorngv mv maaih. Heuc ninh, ninh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu naaic buatc, Ziouv Yesu buatc taux hnamv nyei jauv longc jienv gauh camv jiex. Hnangv maaih hnamv nyei jauv, maiv korv-lienh nyei jauv, maiv nyaangc nyei jauv, baamh gen yiem mv duqv yietc dauh. Baamh gen naaiv jangx gorngv เดือดเป็นไฟ hnangv douz mbueix nor mbiorngz mv mbiorngz nyei. Hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv mbuox sai-gorx mbuo zuqc zoux nyei nyungc zeiv oc. Mbuo ganh gu'nyuoz hnamv doic. Mbuo sienx Yesu mienh hnamv doic, Giduc mienh hnamv doic. Mv gunv mbuo Giduc mienh, Giduc jiu-baang nyei mienh fai, ga'nyiec Baptist mienh fai, ga'nyiec norm wuic nyei mienh, mbuo yaac zuqc hnamv. Mbuo haih hnamv, mbuo haih guangc zuiz bun haih hinc hiuv cuotv gorngv mbuo hnamv mbuo Yesu mienh hnamv doic. Mv gunv diuh nyungc wuic mienh baac juangc jienv hnangv mbuo buatc Janx-Laauv deic-bung zanc mbuo buov nzengc leiz-baaix dorngh naaic. Ninh mbuo mv zeiz buov mbuo nyei, mbuo ih zanc yiem naaiv norm Israel church, mv baac mbuo buov Janx-Laauv deic-bung mv baac haih ndongc buov mbuo. Mbuo zuqc mbuo juangc mbuox ndaam jienv mbuo benx Ziouv Yesu naamh nyouz. Mbuo hnamv ninh. Naaiv se wuov hnangv nor mbuo zoux mbuo hnamv doic, dongh hnyouv doic. Ga'nyiec mienh zanc buatc gorngv Yesu Giduc mienh lengc jeiv Israel nyei jiu-baang, mv gunv Yesu mienh Giduc mienh, cuotv kuaaiv mienh zoux nyei mv baac hnamv doic nyei. Mbuo ga'nyiec mienh haih mangc duqv buatc, gaax haaix hingv haih sienx nyei mienh mbuo yaac haih bieqc taux mbuo nyei leiz-baaix dorngh gu'nyuoz. Bide gorngv taux gorngv setv mueiz nyei hnoi taux fatv aqv, taux fatv haic aqv. Gunv zoux gunv taux fatv, gunv zoux taux fatv, heuc mbuo hnamv doic nyei jauv, maaih hnamv nyei jauv zuqc mv fatv, gauh camv jienv nanv jienv, ยึดมั่น nanv wuonv. Mbuo gorngv hnangv naaic, mbuo taaih baengh orn-lorqc nyei hnyouv, hiaaz suonc nyei hnyouv yiem mbuo nyei hmuangx longc jienv jiex, mbuo zuqc hnamv doic gauh camv. Nzunc baav mbuo gorngv hnamv doic mv baac nzunc baav naaiv gorngv ndongc naaic mv baac ninh zungv mv heuc yie nyanc donx hnaangx, ninh yaac mv daaih taux yie daux gaux, ninh daux gaux yaac mv mbenc taux yie mbuox. Fai mbuo camv nyungc mbuo haiz ninh zungv gorngv hnangv suonc mv nyungc, mienh muoz-doic aac. Mbuo mbuox tongx doic, buatc zuqc bieqc mor ni, maaih haaix dauh qiemx zuqc ni, gunv mbuox yietc dauh jiu-baang doic, yietc dauh tengx mv taux yietc dauh mbuox jienv mingh, mbuo camv dauh nyei, mbuo hnangv nor mbuo haih duqv doic. Mbuo mv haih hnamv daaih gorngv, ov, m'nzioux buatc mv dauh, mv daaih yietc hnoi hnangv m'nzioux ninh buov baengc kouv mborqc, mbuo yaac mv hiuv. Mbuo yaac mv nangc gorngv ziangh zanc naaic gorngv, meih mv buatc daaih zoux leiz-baaix niaa, ih hnoi meih maaih hnyouv sic nyauv fai meih nyei personal nyei jauv, meih ganh nyei buonv-deic, meih ganh nyei lengc jeiv jauv, mienh mv oix gorngv mbuox mbuo mbu'ziex. Mienh mv haih gorngv, ov, yie lorqc ga'hnoi, yie maiv zoux leiz-baaix hnyouv mun, maiv nyungc, mbuo yaac mienh mv oix gorngv. Mv baac mbuo haih bungx duqv hnyouv dauh mbuo gorngv tengx mbuo daux gaux bun yie maaih baengc nyei jauv. Mbuo mv zuqc nyaiv mbuo, mbuo doic duqv mbuo tengx daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo. Hnangv nor ninh gorngv heuc mbuo zuqc maaih hnamv nyei jauv, weic zuqc mbuo nyei hnoi-nyieqc taux fatv. Mv daan gorngv Ziouv Yesu taux fatv hnangv, mbuo ganh nyei maengc aengx lorz jienv Ziouv Yesu fatv jienv mingh, mbuo mv hiuv gorngv haaix zanc. Hnangv nor gorngv heuc mbuo zuqc maaih hnyouv daux gaux weic doic, maaih hnyouv nduov fu-sux doic. Mbuo se daaih maaih hnyouv hnamv nyei jauv, mbuo se daaih haih guangc zuiz. Mbuo buatc taux yiem naaiv da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'cietv yiemc, ninh gorngv deix jauv mi'aqv, mbuo mangc deix jauv mbuo doqc mi'aqv. Mv deix mv dongz mv baac mbuo yie gorngv baac naaiv mi'aqv. Liuz mbuo mangc da'yietv Ko^lin^to Sou, mienh muoz-doic aac. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'cietv da'betv yiemc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 14 yiemc, 13 zaang 13 yiemc. 13 zaang 13 yiemc ninh gorngv, Mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv, dongh maaih lamh hnamv laanh, mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Maaih buo nyungc ninh gorngv hnangv gorngv, mv baac laanh hnamv laanh, hnangv laanh hnamv laanh naaiv gauh longc cietv jiex. Hnangv gorngv mbuo maaih sienx fim hnangv jangx mbuo gorngv nor, maaih sienx fim la'haaix hlo yaac baac, se gorngv mbuo mv maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv nor, yaac mv maaih mueic. Mv baengx gorngv hnangv. Yie gorngv diuh gouv, yie gorngv nzunc gouv bun mbuo muangx, zinh ndaangc yie gorngv duqv i buo nzunc, mv baac haih gorngv mv gaux, gorngv nzunc. Maaih dauh mienh nor, caux jienv ninh nyei zeiz auv nyanc ndiev jauv jiex mingh, ninh gorngv mbuox yie, Yie gengh se lungh ndiev naaiv bun duqv nzengc mi'aqv. Yie mba'nziu m'nqorngv-famv sin zaangc mv bun nzengc, maengc bun nzengc meih duqv. Cuotv liuz diuc yie bun meih mv duqv hnangv, heix caux haaix gu'nguaaic hlang haic ceng yie bun meih hnangv. Cuotv naaic fingx yiem ndau-beih ga'naaiv hnangv nor longc zaqc zuqc bun meih duqv nzengc, ziouc yie hnamv jiex ndaangc meih. Gorngv jienv mingh gau, maaih dauh jiepv nor, baac cuotv jauv-hlen daaih dauh, horpc tengx deix guv sin sou nyei jangx ndiev hnyangx benx nyei. Haeqv da'lov daaih biu piatv jienv lomh ndiev nyorng jienv faaux haaix ndiangx nyorng jienv aqv. Dauh m'sieqv dorn maiv haih nyiex naaic ganh nziex daaih king gau bueix jienv. Dauh m'sieqv dorn goux zuqc mienh naaic, ninh hiuv duqv gorngv jiepv naaic ninh fai yietv buatc dingc nyei mingh daic nor, ninh mv caux ninh borngz jaax, ninh mv laangc nyei. Ninh hopv mangc gaax daic fai za'gengh daic fai jaav daic ni nor. Ninh hopv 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 jienv njiec hopv daaih za'baengx norm gorn. Haiz wuov dauh m'sieqv dorn naaic maiv qiex nyei, ninh yaac hiuv jauv dingc maengx. Da'lov bung zingh mangc jienv, jiepv jienv mingh, njiec mingh hnangv ninh zuqc huix jienv njiec daaih taux mbuo gorngv, O, se haeqv gorngv yiem fungc ga'nziex gorx, jiepv ngaanc meih mi'aqv fai, ngaanc meih mun nyei fai, mborqv meih mi'aqv fai hnangv dorngx aqv. Ga'hnyungv lorqc, jiepv mv ngaatc yie, jiepv mi'aqv zoux hnyungv bun yie mv baac jiepv gorngv naaic. Jiepv haaix gorngv waac nyei naaic, jiepv gorngv nyei, dongh meih mv daan mienh mv duqv gan duqv longc, meih mv haih goux mienh, kungx hnamv cungx za'baengx hnangv. Jiepv gorngv mbienx duqv hnamv meih nyungc mienh, duqv gan meih nyungc mienh, meih mv daan mienh naaiv maiv lamh longc, kungx hnamv meih longc za'baengx hnamv hnangv. Jiepv ninh gorngv mbienx yie hec guangc meih yaac naaiv jiex duqv lorqc mi'aqv. Da'lov gueic jienv tov, tov zuqc jauv ba'laic haeqv yie jiex ndaangc lomh zeih la'kuqv ganh nyei, ลืมตัวชั่วคราว, ลืมไปขณะหนึ่ง. Tov guangc nyei zuiz, forget me, yie gengh la'kuqv mingh, yie naaiv jiex mv hnangv nor, mv baac mv haih nyei. Jiepv mbuox yie mi'aqv, yie daaih gengh zuqc guangc. Hnamv mienh za'baengx hnamv mienh doic, za'baengx hnamv. Hnangv nor nduov yiem Ko^lin^to Sou gorngv mbuox mbuo, se buo nyungc gauh longc jienv jiex zuqc maaih hnamv. Maaih hnamv nyei jauv lorqc, mbuo mienh zoux dorngc mbuo yaac haih guangc duqv nyei zuiz. Nzunc nor nyei waac mienh muoz-doic, naaiv mbuo mienh nyei waac aqv. Nzunc baav hnamv nyei jauv fai hnamv nyei hnoi yaac haih zoux bun mbuo maaih nzauh gauh camv, gauh mun hnyouv camv. Maaih nyei mienh muoz-doic, hnangv beiv taux maaih deix naaic, muangx mbuo gapv zunv doic maaih cai-doix nyei mienh, boyfriend, girlfriend, haaix jauv doic hnamv nyei mienh zueiz jienv ndau, bun biangh gorngv waac gaam nyei hnamv doic jauv. Maaih deix taux zueiz jienv nduqc laanh mienh hnamv, daanh mienh nqox daic nyei, auv daic nyei, auv biaux nyei, nqox biaux nyei, mv maaih nduqc laanh mienh zueiz jienv, mv maaih fu'jueiv caux mbuo yiem wuov, mv maaih hmuangv doic caux mbuo yiem wuov. Buatc mienh maaih zueiz zoux haaix ndau, o, nzauh jangx taux mbuo zinh ndaangc mbuo maaih hnangv nor niaa. Mbuo maaih jiex nqox, maaih jiex auv, maaih jiex fi-zei auv, maaih jiex fu'jueiv, ih zanc mbuo se gorngv benx dorn mienh, benx homeless ni. Mbuo yie hnamv taux dorngx hnyouv mun, mienh muoz-doic maaih deix naaic. Mbuo maaih deix mbuo hnyouv mun, mv baac maaih deix maaih orn-lorqc nyei. Yie gorngv mbuo mienh muoz-doic, yiem baamh gen mv dunh yunh. Mbuo nyei mienh gorngv mbuo nyei nduov i hmuangv nyei maengc maaih deix naaic mbuo mv baeng nziqv ndoqc jangx gorngv mbuo lomh nzoih ziangh faaux norm hnoi hnangv oc, lomh nzoih daic, lomh nzoih liouh mingh mbuo maiv benx mingh mv duqv. Mbuo mangc mv buatc ndaangc nyei sic, jiex daaih jauv mbuo yaac maiv haih donv duqv. Hnangv nor maaih mbuo diuc diuc mv baac mbuo haih ndoqc nyei ziangh hoc ih hnoi a'hnoi, ih naaiv mingh hnamv nyei jauv mv gunv mbuo buatc hnangv nor baac, oix bun mbuo mienh muoz-doic hiuv taux, mv gunv mbuo haiz jangx maiv mienh hnamv mbuo yiem naaiv baamh gen nor, haiz jangx mienh mv liuc leiz mbuo, mv care mbuo taux mbuo seix zeiv nor mv baac, maaih nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei mienh muoz-doic. Mv gunv mbuo yiem haaix norm qangx, yiem haaix norm เหตุการณ์ สถานการณ์ hnangv baac, Ziouv Yesu zuqc hnamv mbuo nyei. Ninh yaac oix goux mbuo zorqv faanh hnangv gorngv diuc yiem mbuo ganh. Mbuo oix zorqv mbuo nyei maengc fungx ninh bun Ziouv Yesu nyei fai? Mbuo oix hnamv Yesu nyei fai? Mbuo bun Yesu gunv mbuo nyei maengc fai? Hnangv gorngv mbuo hnamv nor, Ziouv Yesu ninh oix hnamv mbuo, ninh corc hnamv jienv mbuo. Mv gunv mbuo maiv hnamv ninh, ninh yaac hnamv mbuo nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic dauh dauh. Ih hnoi se Tin-Hungh nyei waac nzengc daaih hnangv.